Биржиндеги апта бастыктан хайванаттар багындагы жаныбарлар кыйналып жатыр. Жумушчулар оларды ыстыктан аман алып калуу үчүн оларга суу шашып, муз берип, жердиткичтерди ишке кошту. Саябак жаныбарлардын аз маселеси де өзгөрдү. Қазір шырынды жидектер мен мұзды жемістерге басымдық беріліп жатыр. Кебірлеріне тіпті арнайы бассейндер құрылып, күн шатырлары тұрғызылды. Қызметкерлердің айтуынша қолға алынған шаралар жануарларды ыстықтан аман алып қалуға жәрдемдесуі тиіс.